bankada Fretilin konsidera ministériu sira buka hadau malu osan de'it, maibé la iha koordenasaun di'ak kona-ba halo dezenvolvimentu. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco hato'o ida-ne'e ba jornalista sira, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Bianco hato'o kestaun ne'e liga ho ministériu sira ne'ebé durante ne'e hala'o planu no implementa projetu barak, maibé kontinua la iha kualidade. Nune'e nia konsidera situasaun ne'e egoízmu setorál ne'ebé akontese iha ministériu sira, tanba sira hadau malu osan de'it, maibé la iha dezenvolvimentu ne'ebé ho koordenasaun di'ak. Obras públikas entaun la halo. Ne'e kompañia sira halo, labele sira maka fó tomak, fó sira, estrada sira, kalau rai ne'e ke fatuk foti ne'e mota sira. Para bele dois sira. Ne'e para ita bele dehan dezenvolvimentu la'ós halo destrui fali ambiente, katak estudu viabilidade ne'ebé ke IPG. Jadi instituisaun ne'e haree, ou seja, ne'e iha. Ne'e rekomendasaun katak parte ida-ne'e labele naran kiar biru, fatuk sira-ne'e, rai sira-ne'e, ne'e IPG, jadi institutu ida ke toma konta kona-ba vulnerabilidade husi kona-ba rai sira-ne'e, foho sira-ne'e. Governu, jadi ministériu ne'e, sira-ne'e halo ne'e durante ne'e, durante ne'e. Signifika desde uluk kedan to'o agora, balu ke halo dezenvolvimentu ne'e la haree husi meiu ambiente sira-ne'e, i la haree katak buat ne'e esensiál ne'e mak labele. La'ós projetu boboot, halo oin, depois aban-bainrua udan mai destrui tiha, aban. Maibé tenke haree oinsá maka projetu sira-ne'e la'o ne'e, haree ambiente di'ak, aproveita rekursu sira-ne'ebé ke fatuk, no rai-henek ne'ebé ke iha mota sira-ne'e tenke ida-ne'e uza, labele fera maka fó tun sa'e, depois afeta ida-ne'e. Konsekuénsia mak udan tun mai iha foho ne'e, nia udan-been la tama iha rai leten, la tama iha foho ne'e, udan-been ne'e tun kedas hotu ba foho, ba tasi. Sira baibain la'o viajen barbarak loos, ita rate viajen rame-rame. Rezultadu mak hanesan ne'e. Ministériu sira seluk-seluk la tau matan asuntu sira-ne'e, entaun, ne'e tanba sá? Ne'e egoízmu setoriál ne'ebé ke akontese iha ministériu. Ida kada uma losan de'it. La iha dezenvolvimentu ida ke em planu koordenasaun ladún iha, tau, nia efeitu mak. Jadi, ema dehan planeamentu dezenvolvimentu ne'e ke la iha koordenasaun. Egoízmu maka maka'as, ida dehan hala'o de'it projetu, afeta ba povu nia moris. Povu nia moris mak moris toos ho natas. Tanba ne'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e rekomenda ba governu, liuliu ministériu sira, atu iha futuru halo koordenasaun ba malu, molok implementa projetu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.